Tangkhul ram, imaram Ukhrulli hi rāzange. Tangkhulna kathāda pālāk haowe. Nathum theisera. Maringpham sāmilu. Kakuppa ramna mapao khu Senapati District li. Napko pasli solaga kum pamda khaleina. Kha ishiwui, ajawui Tangkhul Football Players Association na ili leida hikathā atam khami, hikathā honor khami ningshi, nathumli Varena somiranu. Tangkhulnao akha sāda ila phaninge, kathāda Tangkhulnaobing hi football li kathāda ithum develop sāsi khala, kathāda semsi khala phaninge. Kha manganaimada, mangashomada, mararthumana, kha Imphalli kapambingva theida leira. Iwui, ina khamsok player bing kachungkha zangda lei, ina kasemla zangda lei, makasemla zangda lei. Kha masemlala, semlala football bingva, football players bing kachāng bingva, yes, ni da kapā pamra. Gift Raikhanna masemlala kapā pamra. Gift Raikhanna masemlala thāda success sāpamra, football ningchānghaiakha. Yes, ila Tangkhulnao sāda football ningchānglāka. Ishāva ishāvāna ili mangareoluda, kachungkha ili happai, kathāda ngareolaga football coach honna. Ningshinaira, aruiwui mangāli samphangda khalei award bing, awardee bing chi. Ulamai akahai mibingna, future li athumna Tangkhul imaramwui naoshinaobingli example sāki kaji mi manga. Nathumwui eina suikhui khavai kachungkha leiya ithumna. Chieina hotnālu. ISL li khangareobing, I-League li ngareoki kajibing, please, nathum ningshangmeilu, mina kahak tui, mina khamashat tui manganālu. Nana sāki kaji chi sālu, nana phaningki kaji phaninglu, success sālu, naoshinaobing kachungkha suprāda lei. Chieina ningshilāk haira, laga khararnaobing ithumla, imaram Tangkhulnaobingli katomsei, athumli mahapsei, athumli ithumna katomlaga, athumwui khavāt katonga chi ithumna phākhuilaga success sākhavai sāsei. Arui Tangkhul Football Player Association na sāda khalei hi ina yanglaga thāda leishilāka. FIFA wui azingli All India Football Federation leida khaleina, chili ishiwui Reddy sir na president na. Next li Tangkhul Player Association mang ai tangte leilākna. Kachangkhatna. India li Tara. Tara mane. Kana su leiteba. State leiteba ko. Tangkhul Football Player Association kathāda ko, athumva leiteba ko. Aduna, nang support tawbiro. Angang semse. Natra. Aduga semminase. Thank you very much, Randy brother. Aduga hojik ahum khangedra, ISL da. Next year, tara, tara thonje. Ko, yaine ko. Wait, Meitei tampak di yam thukredra. Natra, 46, right? 43. 43. 43, right? Adu Tangkhul ahum ni ko. Next year da ko, Tangkhul tara thonje. Yaraba. Thank you.